Veðurfræðingur er sá sem hefur menntun til og starfar sem veðurfræðingur, það er að segja að spá fyrir veðrið. Veðurfræðingar treysta á mikið af athugunum. Í gamla daga þá var hringt inn og fólk sem vann við það að skrá niður hvernig veðrið var frá degi til dags og jafnvel oft á dag út allt land, og svo var hringt með þessar upplýsingar í bæinn og þessu var safnað saman og menn fóru að raða þessu saman. Í dag fer þetta allt fram í gegnum tölvur, þannig að tölvurnar spá mikið til fyrir veðrið, en veðurfræðingarnir sem eru búin að læra ýmislegt í sambandi við hvernig veður hegða sér, er heilmikil stærðfræði á bak við þetta, og þeir þurfa að búa til reiknilíkön, því að veðurspáin sem þeir búa til er það sem þeir telja mestar líkur á að gerist. En tölvuspárnar er ekki, það þarf alltaf að nota svolítið svona mannlegt eðli eða mannlega skynsemi á þetta, því að þeir þekkja betur staðhætt og annað hér heldur en tölvurnar geta gert að minnsta kosti ennþá. Þannig að það er alltaf betra að skoða veðurspá sem að veðurfræðingur, sérstaklega veðurfræðingur sem þekkir staðhætti og viðkomandi stað, hefur farið yfir heldur en bara beina tölvuspá. En við vitum hins vegar ekki alltaf þegar við lesum veðurspá. Hún getur verið á netinu, hún getur verið í blöðum, í útvarpi, í sjónvarpi, út allt. Við vitum ekki alltaf hvort að veðurfræðingur er búin að yfirfara þau gögn eða ekki.